Aja ta bi sang bang thon pacho pacha non ta. Kar sang long po lin thom lin lin pli ding. Po chipho phelo bang hem thuram po. Non ta ningve ta. Temai beng ba jo. Ne tum si ho ke hai. One ke pahai dari den ta ho. Current ave mani? Current do ma ave ne? Current ave ha. Nda. Oh. Tovar kai kai. Jo. Hello, sir. La hello, sir. Inu puma inu ve. Jo. Ke sir pi thek thek lo. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non mat ke baji sirkep ra achi-team lo. Non nelitum kedo abang ke Sarupathar constituency keparlo jasemet Poklen Lekthe. Poklen Lekthe. Kopi me? Nembor Adorso. Nembor Adorso labangso arong si dolo non nelitum Karbi Anglong Live pen. La neli phi labangso ahem abang ke sorkar pen keron ahem sitame ladak longle bari bithung abang ke thetan. Sitame laso ahem pi posing tingsang pulote pen lapen ladak ke sangman aram pen chenglok. Lapen jo monit kedo ahem ason kalilo, athema ingram pik an. Sitame kopi pusi laso ahem lason cheplangdet ma pulote sining duk alam lo. Inutvet aphi arta 80 bak, 80, 90 bak dopo laso sarpi. Labangso sarpi inutvet si kedo la-an aningkan pen hedi. La adon arap ke pu hanan pine pu dorde phophe pute nangchelangpo sitame dak meri hing ta avelo, pen filter alang pu ta avelo. Lapen laso sarpi inutvet si amek ta avelo, inutvet si chotun chodang lapen anjirlo apor ta ajo ta pu pharai ta pharai phru pensi si idea pensi daksi ne phule dolo, daksi ne phu lang dolo, daksi hanan tun nangpo pusi idea pensi chesolai pen me aso pen sitame me chokailo. Theng sitame amena si chipu bomlo. Lason an ke sarpi hako ingchinpo ajoine si non anta rengdok rengni si dobom lang so sarpi. So sarpi alamu nelitum kangthumji aphansi pini Karbi Anglong Live pen non apor sitame ilitum vang nangkoklo. Pen chorolo ladak ma aphanta, aphi aphanta chorolo si cameraman vang-iknon, arlo langdam ma. Neli nangpaklangpo langtha ahem. Ahem abang ke lalo. Pu abang oi. Jo lasonsi alang kebibi adim lo jo. Tar dolo. Pen lalo ningkreng apor ke lake. Son ke bibi ma sita so sarpi ke sonsi ke bibi lok lo jo. Musuri ta ko-an aningkan pen lone ke chokche. Lapen ladak kombol epak dobom. Kombol abang e epak dolo, hijab dolo, sonsi jo. Pela phang-ok pine pute cheven aphan gamusa dolo. Jo lasonsi musuri ta kehing jene tene pu inutvet si kedo sarpi di nangpaklangpo lasonsi jo. Nungve san abang an chu-et amena si chotunlo. Kitli dolo lang. Jo an hopo o an inutvet apharman pu. Kelang mena mekhri jangring lo neli ke. Son ke aphule so langtha. Ilitum ke hem anut adon tin ta. Ehem eri de piso so di osomar atum pen chingnek chingni. Chotun chodang an esam kecho puta ko-an ning cheparong. Te so sarpi ke inutvet mate inutvet si do. Pu vangtha. Camera. Ladak ke alang hako ko box lo. Sang sok, sang rat tik lo. Jo sonsi hako ko. Pipi tong chubi ni sarpi. Oh, ration card ta do ke do sarpi ke di. Jo, jo lasonsi. Jo. Ninso meme lo. Jo lasonsi alang di. Theng ta chupu o pu lason lo di. Theng ta anve si chupu lo. Alang alna lo tang ladak apik ke. Apini dolo. Pekok dolo. Pen mami kanghon kangjinso pote inut banghini ason vangpipo. Dak ini na. Dak nangni dun lang de, diphi. Oh. Loving pensi ke ba, sa tu. Aphi. Nang arjulong pame bo. Arjulong tema. Oh. Kung thong thri ni kita bicho. Oh, nangmen ason nangchethan tha. Ne men ke Jirong Kupi pu. Te nangchor amen ke, nanghem asor amen ke? Hem asor amen ke Paniram pu. Pilo kachetok ke? Paniram Terang pu. Oh, aphi, ante la nephu lo ajar lo, Terang asong aphan konatsi chetong lo? Ya, non chetong, na, non la nang ne thai sor pen chetong he. Konatsi chetong lo nang? Dak ho, Karbi Anglong chetong ke, neli ke, Holong Berong hedum mati. La neli chikle ma, la pu pu ga la si la la soma non. Hala Long Berong hedu hala dak vam ke huru da babu pu la, akreng si sondro, ake bisi ke bin, ako sopa dun ke, arloso so kahak ke Jirong ke le Ingti he. Aso si dak Terang hem sor ke. Hala nitip he lo ke hai he. La longri nam lo. Amat dak si sondro atum ta nangkehon ajar amat. Lapu bakan chuklem neli Karbi Anglong thengthang en chetong lok. Ma nangthek lok, asi neli ta. Bang nanghang, nanghang pameme he, ningpi ningso chingki an valang, aso si chetong. Ini ba. Ante nangtum chetongdet pen nangtum aserjang ke osomar? Ave, inut ave. Mane la, hithan therak ri. Em neli ke panampi bihek pen keduk keduk ma penan dolong direk laso mane. Amba ante phi, nanghem ke de, nang sarpi sarbura, nang korte bang ko-an lo? Ne ma. Ne korte ke avelo. Ho la sesai. Keklemdun Kareng pu, abihem si kele pu la anvelo. Dolang ma? Dolang. Chikle mar bang de, chikle sumar bang de, korte bang athom. La nong nong Berong ba, ini ke, bahani ke hem, dak bhiti dong dolo hala. Dak vam bang la, aphu prang osa bang ke huru si do. Babu pu. Ni nangli Rongphar ma kopilo. Teron saho. Ante la arnivang kecho aphan so, sang ke kenap pen lo kelong long kan? Bang don rap atum nangpipe avelo, nangpi ba don rap atum. Dak ho, neli them, so thidot pen nangkanghon ke la non la. Sodar atum, la anvelo, la anta nanghon do, anta nangrap do, sang ta nangpipe, ri kote pirthe do. Asi neli ta rengbomlo. Icho. Te nangnuet ke do pherere ma? Pherere ke pherere. Ante nangmek ke komantu pensi kechechar chedetlo? Oh, la neli them asor la kechevoi pensi avedetlo. Ya. Neli them asor kethi hu he. Ha, ingnam langno ta chedun thekthedetlo, mek avedet ma. Te nang doctor aphan chepaklanglo ma, nangmek he? Niphut operation namlo. Operation namlo la, ik inghi aphan he. Operation namlo, nana ta operation dam ma bang ke. La operation re eso ketok longle, sang thengrap longle, hem tarkok longle, nasi tarkok longle po. Nanglerok pen ajar ajar choklem osomar. Ha, pini ram ayo ya, la pinso doko chepangthai dun ma so pen, ma, ani cha sa thi ke mek avedet. Te nang ajo ke to, ajo ke chechar chelo. Te anerlo ta nang chechar ma? Chechar che anerlo. Te nang anerlo ke kosonlo, te han an chotun kadokave ke? Pu pherai pherai do, lang ta bang. Chosok dam bor-i bor-a do, ahut pen bang. Pini dak kilik che osomar he, ahut pen nangchokpi do. Angraplo ba do be ta he sang pute. Si la ajo ke ante nangphan ke ante milur ke nangpi bang ave ma? Pi ke pilo, aman ke jo are, current ari, kini jok pro man ma tong kangtui ponpong ma. Ne man ke phone ni dalo anke hala. Nang sudam ver bang ta keng sudah ni hala neli chiklimar, asomar, neli sundar ta keng osomar bang ni dalo. Ama pape ke bang lo current ari ta bang tipong la dalo. Phone ni dalo. Current ari bang ini non gaonbura pen chingki kangpo. Current ari apharman ni nangklem pite kangpo de. Anke non ke ante nang nuvet si kedolo he. Nuvet si kedolo. Don rap atum nangphaphe ma nangphan dak netum longle nangdodun noi non ke? Nangdodun noi pulo seta di. Non ethan de dolo. Phar ko ethan tha thilot pen. Ama Sondru hem don do akhi bisi hem he, Diphu he. Aman ke dak kelang chinglu thai ve. Anke ihi ta reng, ihi ta reng. Ha dim ma. Non ta sorkar ta li, achomang ba ser thanang. Aman ke, sar, arloso atum ke ilitum chethanrok nak ri. Thengklok rong patirok, anke, nana ta inghap kedo ihi na, anke. Thengklok tirok ma lihi ma lihi ma tak ta kangbra, ni korpu ta kangbra he mati. Ma so pen, serak mami ong la ho. Aman ke, ako hak khati ta, nangponpo, pusi kedam le he. Nangmek nanglang po ma bang ke. Oh, na, ya Diphu hospital nangchek lo ni, neli bi abidat. Ma nangponpe, nangning alo ta klem hur pon mo tovar bingthi lo ji palam lo. Komat lo ningje ke lason ke? Hala Diphu Sondru atum lo hala. Sondru sopi Hojai kili abang setemi he. Hala puti pisar, apot nangponpe do. Puna hala, asopi setemi ta Hojai li bang ke thilo le he nangchabidat lo. Non ke bang. Latum nangpu atum si non ke ave thulap lo bon. Abidat lo Sondru sopi. Ha Hojai Rongphar hem kili ma. Delivery pen thilo do. Man ke non ke Sondru osomar ta bang thom vel do hala. Bhomta Ingti hem kili bang inut. Pinso osomar bang. Ante non ke nang kopilo kereng no ke ante. Nang ok arlo kopilo kereng no kopilo nang. Dawai chonam lalo ekdom. Ani bang ani di ke anta chu chu che che lo anke. Ingho kereng no hala. Kengphu keso ta. Cheram phi, cheram phi si thur thur si. Pi dawai lo nang chonam pu ke? Aja dawai ta neli ke mek ta ave no ta ave ta. Di arong pem sore dawai, kengphu dawai nangnam pilo munivet kecho ta. Me, me dat lo. Anke hai ok a. Ti nungve ke nangpi han lo chotun ke ante? Than de serak me. Kene pisukran dak dong long, pisukran thala. Ki osomar meli ta nangpanglok pitun pek pek. Ama an un da chuchi. Asti o om nyom tho. Kuli susu ke nangvet aphan dor. Ninu ber ba, sani san thom do, non ta. Pina, ningve tun do, pina san, pina ningve san. Te nangso dolang ma ave? So ta avelo. Ai pin he? Avelo. Oh. Ok chungtung mande nang? Ok chungtung lo, ya chungtung lo, pasang tekang tha ho. Nangtekangpo phi, nangtekangpo, nangtekang nangphan aphan, nangphan ajoine si nungve kevang lo netum. Konat hai dolang tung. Netum ke Diphu sor. Diphu kodang dan hai dolang. Diphu pulote inglong cherop ta ho. Oh. Hala. Nangchu chepa-er tung ma phi? Nangchu chepa-er tung ma, nangchu kelok lap. Chu pa-er ini ke, chu ke ike yang thu si nangpo. Nala he. Asi, nu ba ta. Nang aju nang mang pipi lo ke man man ke? Mang de dolo. Kasi mek yang da chom buruk so rong. Anta la, iti ha sarwa theklongri bang rong a. Ulong ber so la, chini, ako pen bihek pen do di ma. Latum aphan theklong long ma. Nang hang areret ma latum? Nang hang areret ma? Chom do atum he? Si. Ke buji mentha ji de buta ve. Anke, aja, ta bi, sang de bang thon pachom, pachom non ta. Kar sang long pol din thom, ling din pli ding, pol chipho phelo bang hem thuram po. Non ta ningve ta, te mai beng ve jo. Aja ha, la rong pha. Te nang old age pension pini longdun ma longdunde? Pension longdun ta, Nangchethap therek luti non. Achu nangchethap thek aphan dak keram pethu aphansi ni klem tha pulo. Aphrang phrang longlo ma aphi? Aphrang longlo, 1000, 1000 nangchethap therek. Ba Orunodoi atum ke lom lom nangchethap nephan. Te nang Orunodoi longdun ma longdun? Di. Fill up dun thek. Te ration card ke dolo ma? Sang card do. Lapen ke pension a-book ta do. ID. Nang mek ke ande alang chon areren ma? Alang. Dunu ma? Dunu lo, ahut pen te ane jutun e mek chu pula, para son pol he. Ekdom e mek alang jangret, jangret pu. Ke dawai ta akimi ta, nangnampi bang ave. Te nang ma sap ta checharche? Checharche, bang aphan ta arji theklongle la. Arsi an la do la rong isi aphan. Te nang la ne dak nangkelang, dak theng do-o nang, theng ta nang mena to chipupu ma? Theng kali, lake kali en. Hala, nelim busan road, nelim wa, neli chiklo po, po asopo, akleng Chandro atum, Chandro atum si penanso vangpo, la sen papano la dili bang papano so atheng si, nangpangje pipi neke, tu ta do, nepak ta do ta pangje thekthe, latum si nangpangje pipilo. Te laso ahem ke komat ahem lo? Lake bang, hala ne them throksi dor he. Amat aphrang ihum, anu yok phlok et. Aphrang ihum lo non abang ke, non abang ta ne them soromen pen kelong ahem lahu. Amat yo, ekdom pia ahem ikim ne hala hap ta, rak lap, ke ako la aklong ta, inghang lap lo te. Pi chonghoi ne. Te nangphan ajo jirlo pini mami nangpasiksak son dodo ma? Than de do lo, ha, chuning si la ta bang thura kali. Ha, yo, thura na rong he do ram son phrong pi. Bang anke ha, la, lim son do tham ta. Boka battery ta nanghudetlo hala, son jeng kok sopo. Rupsing lo. Amat anke, ingta cholang phi, ingta cholang, kali di, neli ke Europe pherong bong hem pupe pulo. Amat anke, ekdom hap nangtheng le, amat pu-ak lo. Pu-ak lo, anke ingta ta pilo, ya ta damoi, damoi, ya kre kre. Amat anke, chiklem musu tangte, chiklem mar ani sarpi lo. Amat anke dam ikno ti neli mek jangpo, ako Europe phelo vang vari to kroikre. Amat neli ingni ba jabrun. Anke ingni noi, ingni noi pulo, amat neli ta ingni ne. Amat anke neli ta. Ekdom neli phusi nang bamreng, bamreng amat neli hangre si kadokave ronji atum la non rong asar he. Tum sodar atum nangdun papak kat ke kunade ne. Lapen masa sini mo pen ta. Anut pen, anut pen vang ke. Laso amonit aphan nep longle ma? Nep longlelo, rong si atum chini do ta nep vangve. Kangbra atum ta dokliplo, ja ta vangvelo, aningkan, aningkan ta ha. Yunali phi hem nangketheng ko-an ne. Hem ba nangpinchong det seta. Majok ta kangbra atum ke son puri dei, son ingjiri dei pu nangpu bang ave do. Itum ke sumar ave bahani ber po. Anke ha nuta, nuta. Anke hala ni thel sor aphan ta da. Non le mohon ik thel supu do, dohon ta ko-an kechok, ik sip sap. Hai chom chiponpinlo. La-an lo, no, la sinang ke inghap ingpu no, penang ingpu pedet tilo. Therak meme. Ason, non abang ke la sudat abang ke ave, majok ta ave. Lo, chikli ma, ani sarpi aphan ke son nangvi nangne. Majok ta besar abang ave. Therong kangbra ta ponbra, aphrang nangchu ko kangbra, non la Ranjit abang ke non si kangbra chodun nang he. Mane li ke. Nang non ni nang kesang apor lo di. Kesang ni. Ko-an apor lo nang kesang sang ke ante? An chotun aphrang po chup po la an yam hang vi hem chingkir hal po. Me yelang yang rik thita. Ijoi po, chipal boi ko, isla te thurplut po. Apulo. Tene, radio arjuju mana? Radio ta arju, ro ta thekthelo, do seta. Arju ke arju ya. Ne radio nangthonpo dei. Lason bok ya he. Ama. Aya ta. TV ke nangchechar chelo ke di. Ha. TV ke chechar chelo mati. Radio nangthonpo, nang lun barim mukha arjunon dei. Pachu bari de, kene ho. Oh. Te nang koson lo lang chinglu dam dam komat lang helo? Ladak pep nang sunam ta matong phanghu dak ni bang. Government atum nangpilo, amega ve pu dak pep nangpi ma. Chainong kali, akleng phanghu dak ma pep dalo nang ke. Lang chinglu ta lang sok o, sok bor-i bor-apo. Anke, anda sudar tema, atikor, Ranjit ta se, atikor langbong chura, o si chinglu lo. Anke arve jang do keng rin mui mati. Pu aphi aphan arjulang de. Oh, pu dak le bang ni. Dak le nang ni. Lapu alangli aphan ta choro lo, alangli si neliphan Karbi Anglong Live aphan birta nangpali amatsi nelitum non ajo apor sitame vang nangkoklo. Video clear di. Sabo zoom channel mo lagile. Lasi aphi lapu alangli kesung alam non ta nangchethandunlo. Ilitum ke so-arlo ke, pu parla mali so-arlo ke, tangka tilup, sera tilup, almirah asonlo. Jongsi laso almirah tala mari hetlo pote majok ta inghu bang ave, ot bang avelo. Sitame alangli ke alangli almirah ke khula lo. Pulote anuttin ta lapen itum Karbi akhei along anchot bon ilitum lason chetheklong. So ingjir aphan ilitum manpeng chipi thekthe. So-arlo atum aphan manpeng chipi thekthe. Nangli ilitum Diphu rongsopi ta penang an atomo ilitum arjulonglo. Arpong hut vangsi atehang apdamdak. Mame a-ong apok ta cholangremdet. Lason alam ke penang an do. Laso aphi inutvet kedo ta ani sarpi lang pu. Anke jirlo apor anghap nang atheng pensi bam tekangret ta ho, lason tekangret ta ho. Lason alam ke do-olo, inutvet kedo arlengpi, inutvet kedo asarpi. Kanghon kangjinso abang aphi alam lo, lason anta kematha, la-an pin akematha keheno atum ta dolang. Lasi pini itum Karbi Anglong Live pen ahokpet abirta exclusive report aphansi pini vanglo, lasi aphi pen pu neli ke aphi langlang aphan alangliphan ta. Lasi aphi abang ke arnam ta ardompik, lasi alangliphan ta isi choro lo. Lasi laso aphi alamo nangthan-un-ik tha, nanglitum ke, alanglitum ke sang dorde, han dorde ta nangthonlo. Pini pekok peri dorde ta alanglitum si nangpadordorlo, si alangliphan ke choro lo. Si laso aphi alam nangthan-un. Alam abang ke penang an aningkan dolo, achor pen kachevoi pen inutvet kedo aningkan dopiklo. Sitame rongber rongthak atum ta inghon-o. Mane sang dorde, han dorde, kove bithi dorde, pendeng sumpot dorde pusitame don ra puriar atum si pulang ponbomlo. Ko-an aningkan pen ne chotiki thekthe, choklem thekthe pusitame hedi rongber rongthak pen danglok don ra puriar atum anta hedi kelang abang kelang-olo. Lasi ko-an abosor pen ne ta lapusi parengbomlo. Mane tebok terai em ta han ta ripon nangthonpo, ba ihem le vang bor-i ahut pusitame tangka nangji, sang nangji pusitame nanglodunpo, ma pendeng sumpot ave tame nanglodunpo, ma rongber rongthak tebok terai atum si theng sitame nangthonpo, sang han pen danglok hedi. Ajat ta lapusi rapdunlo, ko-an abosor pen ne ta pusi inghon-unbomlo. Mane langsok pitekangpo, pholeng thi pitekangpo, lapulo. Te la, lason la jirlo apor la inghap theng reret ta ho. Ke mami ke lason pu, lason alam ke aputhak nanglitum so-arlo atum kadokave thurpak pen lason kachesongdun mate kangsai lason dolo ma? Alam abang ke, lahai abang ke nelitum ta arjudun longledet amatsi ajat ta ingsaidun thekthedetlo. La non si nangchethan chotlang mati. Amatsi lahai alam abang ke arjudun longledet lang apot. Amen koson meng de? Amen Rupsing pu soning kor supo la jo. Ronju Lekthe atum a-officer. Ye Lekthe asopo aso son kingkok asopo. Amen kosonlo? Rupsing pu anon kat adu dak avelo. Rupsing pilo chetok ke? Lekthe. Apiso so do ma? Do. Unar so arleng pu non do. Non Dilayan along si dobom. Te nanglitum ingsai, mane ri tarlip le ma so. Mane non si karjulong lang apot, lake rong pensi chingki chethan nangkokpo, rong asar, rup asar atum pen hedi si chingki chethan nang. Labang ke sodak pen nelitum sitame pinreng ponlo, la so-arlo atum aphan kechenek kahelo, kacheholo lapuson ot langno kechoklem abangphu atum aphan ke ilitum a-society, ilitum Karbi Anglong, labangso homaj along abang ilitum chedon ma chedon un-elo sa ke anak sarpi iphi arta di, alangli lason choklem abang ke nelitum Karbi Anglong Live pen sitame condemn lo pen alangliphan prapjin pen ingsai thekji aphan si nelitum Karbi Anglong Live pen sitame choningrilo. Lasi non aphi aphan jo la non abang ke dak nelitum vanglo, milur ta ave pulote kosonlo rong asar atum pen pini kachingvai ason kerap athema pathe-ang nangji mate, neta amek ta avelo sitame ajo ta chechar chelon narlo sitame, milur le dolo pulote ajo monit atum di, si monit atum do pusi hau dopo dia, isi ai dopo. Laso alamthe aphuthak abang ke hala current bill kerung verver ra kachirapdun abang do mati di. Halatum aphan abang nelitum chingki pidunpo, anke la line arihing sitame vek pidunpo. Ari sitame ave pusitame nelitum nampipo. Mane nelitum ta arnivang le ahem kevangver kalidet mati di, amat ladak line do ave ingting the-ang abang neli ta chininedetlo he. Lalo alanglitum hem pen alanglitum ke kilometer kethom ne phli do lang. Heloving lang. Heloving lang ke nelitum ta. Lasi aphi, lapu alangli aphi aphan ta choro parlo di. Alanglitum hemtun isi aphi aphan kaita kanghon kangjinso. Lahelo monit atum ke di nangli, ilitum ke arnam aphan ke theklongle mati di. Lasi ilitum a-society, ilitum homaj, ilitum rongber rongthak jongsi paklar nangji pulote Karbi tangte Karbi, ok evi isivet pulote ilitum eso ingjir saidelo, di edon erap saidelo pu chematha pen kanghon kangjinso abang kaike ta do nangji. Non ke ilitum adon tin ta la anak kave puke ave mati. Ilitum ke edon erap doji, piso so doji, e-ong eni doji, pu alangli ke lapu kali, inutvet ma inutvet chekedap jo. Lasi lapuson akesung binong along ke ilitum kethe keding non Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame alangliphan old age pension pen chenglok, ration card pen chenglok, Orunodoi pen chenglok, ason ason sorkar pen a-scheme de, BJP sorkar ke so-arlo atum aphan isi scheme kaike matha kevanpi akerap thedung pu nelitum Karbi Anglong Live pensi chini. Lasi BJP sorkar donangji Karbi Anglong Autonomous Council sitame, lasi prapjin pen aphi aphan kerap thekji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen choningri ponlo. Lapen non abang ke aphi aphan meri hing pen la pini dawai daru aphan nelitum tangka sitame sapo nangpajir tekangpo aphi de. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame, do-o-e kali sitame la meri hing aphan ta ho pen la dawai muni aphan pen sang aphan pu nelitum aphi aphan poisa tangka sapo sitame pajir tekangpo. Lake nangli pen le pajir noi aphi pen. Anso si ahirjume padolo na. Pu pajir na. One, lake non sar atum nangtekang poisa lo de jo. Lasi la do-an ta la chibi vet noi de ne. Ko-an ne huru ne the sa pe chinine ne mek ta ave. Nang e poisa pulote poisa ko-an do ma'am nang matha nang alo aphi. Nang chibi vet noi muthote. O, chibi vet po. Mo nang hithi burwa damlo pulote la ko-an lo pu hatum aphan le arjuju noi. Oi, oi. De. Oi, oi. Rap lo la. Laphan chinilo bo aphi aphan? Chinite ma lake, hudai ta hem damle. Bang ya ya ta nangpidunlo. Oh, okay. Bang arnam aphan ardom. Bang sang ta bang nangludun. Piri ta bang kejoi nangpilo. La rong si ta bang nangpilo. Nanghonlo. Ne hedi phui. Non nang gaonbura aphan chingki tekangpo, nangphan la meri hing pen nang nongve pen, meri hing nangpali aphan netum than tekangpo de. Nangphan anke lapu aphi pen netum ajat ta, mo ajat ta netum telephone pen he, phone pen he, chingki bompo. Radio ta nangpathonpo de. De phi? Oi, oi. Ako puthot arni, puthot arni keme ahut ako chetong thuna. Oi, oi. De phi? Oi, oi. Dome thangme de phi? Oi, oi, oi. Lasi netum Karbi Anglong Live pen kepudam kangtung abang lalo ilitum ladak jasemet lekthe rong rongber rongthak sitame di, un-an ke cherak pe cherap chetodun bomlo sitame ajo jirlo sitame ahut pen ke Arlengpi kosonlo ne pu sitame aphi aphan koson ne pu inut banghini akorte atum sitame kaita nanglangdunji aphansi choningrilo athema jo langtha alangliphan otlangno aphan sitame inut banghini akorte, korte puta pungtungte, inut banghini otlangno atum di kamek phrok atum lason an jirlo apor aphi an kesar aphan ta bang anuet pu chini lor si inghap nangketheng pute nanglitum muti ta. Lasi chetherak meme chingjinso meme ilitum alam keningje non karjulong pen amek jangringlo. Lasi nangli lason a-otlangno madunoi lason ma matha nangne, athema alangli inutvet laso pirthe along ke non inutvet si kedolo. Lasi laso aphi aphan ke un-an si kai si hini pusitame nangtum cherap chetu aphan le nangtum bor-i lonang. Lalo aphi aphan sitame chorolo netum, di la-an apor netum aphan jo inghap nangphlok dun nangchinidun thek apot. Aphi intang netum nangchepadipo de. De. Oi, oi. Oi. Aphi men koson meng de? Ni men ke Kajirongpi pu, Kajirongpi pu. Kajirongpi di. Kajirongpi anke nangchor amen koson meng de? Paniram Terang. Paniram Terang di. Ha di pula kahai Terang. Oh, ante dak nangrong amen nangchethan non aphi? Dak ke Poklan Lekthe arong ke ho. Oh, chorolo. Aphi aphan ta pu, aphi aphan ta chorolo di. Non mat ke Karbi Anglong Live pen Bikram Teron.